Alo. Tết ya ong. Alo. Tết ya ong. Hă? Rơ̆ng kơ pơkê kơ ôr hă? Tết ya ong. Alo. Alo, lĕ anai. Alo. Boh, meh anai. Ngăt lu kơ đei yŏng khăp đei lu. Tĕk ong đa pơkăn hă? Ră anai đah mơi čir biă mă yơh. Dŏ kơi ti kleh kleh yua hơget lĕ. Ê, ong anŭn. Ong rai pơ anai ngă hơget ah? Hă? Ong rai ta ih dơ̆ng răng, tơ sang wă tơña. Ih lĕ djơ̆ yơh. Kơ đang ih sat đơi kar kông kuê anai. Ih lĕ kông kuê hă? Năng kơtor ong mă. Tơdiă lah. Ră anai kơ ña mơngač biă mă yơh, lĕ lĕ kơ ƀôn đah mơi. Ơ nô, ong dŏ kơ anai hơget ong ngă lĕ nô lĕ ah? Ong hiăp kâo ñar kâo lĕ, tŏt ong đa pơkăn ah. Ôh, ră anai đah mơi meh đơi, khĕnh đơi, tĕt yă ñun yơh. Mĭ, mĭ, kâo kiăng dŏ ti Yuan. Dŏ kơ ti Yuan, dŏ ti rê pơthâo, tơl. Yua hăt, sui kâo yua hăt. Hăt anai hiam, hăt. Sô. Ƀai hă. Nô, nô. Anai mĭ kleh kâo ƀăn, anai kâo tơl hao, kâo tŏng tŏ ti blŏng, anai brơi mă kâo anai. Hă? Ih ƀu brơi ôh. Kâo yang tŏ ti dua lah. Ơ gra, ƀing gơmơi ča kơ ih sĭt biă, yua hơget ih rai pơ anai ngă kiăng thi hoa hậu kiăng ƀơ̆ng lĕ, lĕ mơi thâo dong wă. Ơ, kâo thi hoa hậu lĕ lĕ, pă kâo ƀơ̆ng anŭn lĕ, kâo kiăng dŏ kơ hiam, kâo dŏ kơ grê đĕč, kâo ƀu dŏ kơ Yuan anai, kơ grê anŭn ñu khăp ta ñu čăp biă, kơ Yuan anŭn ñu ngui ta jŏk ñu tĭ mă kâo. Trái đất này là của chúng mình, quả bóng xanh bay giữa trời xanh. Tơl tơl pơk lu, yong tây, ta yun suang be. Ơ, gra ih pai lĕ. Ơ, kâo pơ sang kâo. Ơ, anai ya tơč biă hŏ, lăng mơ̆ng ta tŏh kar kê wă, jơ̆m pe kơ čem ak suh lah, gra. Ơ, kâo thâo yơh, kơ kênh kâo măt kênh hă, kâo brơi mă sô kâo, čem dŭt kâo hŏ.